Rialacha na scoile. Bhí tionól mór ag an phríomhide le daltaí na scoile. Léis sí amach lista de rialacha móra na scoile, ach an roion duine géisteacht. Ag an sos, hui mis agus na buachalaí amach ag immert pella. Hosí trid idir beirt na buachalaí. Bhí beirt chalí na wallach ar chúl na scoile, agus bhí siad ag caiithú. Go toban, honnig mún seoir na buachalaí ag trid. Dúirt sé leo stop a chur leis. Bhí arthú dul go dtí ifig an phríomhide. Honnig mún seoir eile na chalíní ag caiithú. Dúirt sí leo nar waithan rud é an tabac, agus gur cur mú airg a dé. Nuair a tháinig na daltaí a bháile, ní ro a dismothirí sásta le na numper. Bhí farragar na tismothirí, agus bhí naie ar na páistí bheith i driblóid, tar éis bheith ag an tionól. Lóir an príomhide leis na tismothirí ina hifig, agus hí na daltaí sa siomra feitheamh in aice le hifig an phríomhide. Chorú na daltaí isteach sa cynneal ar lethar tar éis a ceathair sa hala. Ar 25 tar éis a 5 bhí siad fósán. Bhí siad dúdóite nach raibh cead acu dul abhaile.